Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Buah langkah nyang pertama dan nyang utama, mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah dan seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan yang pertama sekali keu mandum ulama Aceh dan kata-kata takzim ulôn tuan keu mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada. Jinoe tatamong lom dalam diskusi bacut, yaitu teuntang keujeuet pembebasan Islam Moro, MILF nyang barô umu 5 thon awaknyan ka berhasil self government. Nyan mungkin PR bagi geutanyoe nyang ka umu 16 thon mantong lagée-lagée sot dan bak-bak sot hana berjalan. Meunan syedara meutuwah kan? Pembebasan Islam Moro, MILF, awaknyan jimeudamé ngon Filipina bak tanggai 27 Maret 2014 di Istana Presiden Manila, nyang geutekén peurdamaian lé Al-Haj Murad Ibrahim dan na saksi Perdana Menteri Malaysia watée nyan Najib Razak. Jadi, geutanyoe tameudamé ngon Indonesia bak tanggai 25 Mei 2005, syedara meutuwah. Jadi, geutanyoe kana umu peurdamaian 16 thon, tapi lagée-lagée sot, syedara meutuwah. Awaknyan umu peurdamaian 7 thon, teutapi ka le perubahan. Bahkan awaknyan ka jiék bendera-bendera droe, ka self government sampai 80%, syedara meutuwah. Cuma polisi dan TNI sagai, polisi dan tentara sagai nyang diatur lé pemerintah pusat. Jadi, geutanyoe jauh keutinggalan daripada awaknyan, sementara awaknyan ka jiék bendera-bendera di kantor-kantor pemerintah, karena awaknyan jipeugét lom referendum bak tanggai 21 Januari 2019 dan memenangkan bansa Moro, yaitu otonomi penuh dalam wilayah Filipina. Jadi, syedara meutuwah, inoe geutanyoe harôh sama-sama beutateumeung titik temu. Keujeuet Aceh nyang ka 16 thon berdamai hana berjalan dengan semestinya. Awaknyan nyang 7 thon berdamai ka berhasil, insya Allah. Jadi, tingkat ka jiék bendera bak gantoe pemerintah nyan ka hayeue, syedara meutuwah. Jadi, mungkin na keusalahan dalam perdamaian-perdamaian di awal perdamaian geutanyoe, syedara meutuwah, yaitu khusus jih ureuëng GAM watée nyan ban-ban geuteumeung damé langsung mabök keu pangkat, mabök keu harta, mabök keu jabatan dalam pemerintah, sehingga ureuëng nyan geuabaikan perjanjian-perjanjian damai nyan, geuabaikan kombatan-kombatan, geuabaikan mandum nyang ka lheueh teutuang dalam MoU Helsinki, syedara meutuwah. Karena ureuëng GAM khusus jih cukup brat mabök geuh keu jabatan, syedara meutuwah, sehingga geutanyoe tapeugét partai beuleu-beuleu partai. Alheueh tapeugét partai tameurupah, tameucang sabe keudroe-droe, tameubalah-balah, tameukheun-kheun, syedara meutuwah. Tapi cita-cita daripada peujuangan nyoe hana trok sampoe. Dak pih bendera ka lheueh jisah, tapi bendera nyan han jeuet tapeuék, syedara meutuwah. Han jeuet tapeuék. Walaupun jipeugah sabe-sabe lé ureuëng nyang peugah hana jeuet tapeuék bendera nyan hana soe drop, tapi bukti jih han jeuet tapeuék dan jidrop teuma jeuet tapeuék, syedara meutuwah. Kecuali tapeuék lam Facebook, tapeuék lam dunia maya. Meunan, syedara meutuwah. Jadi, 7 thon perdamaian pembebasan Islam Moro ka na hasil, syedara meutuwah. Awaknyan ka 90% self government. Jadi, geutanyoe 16 thon ka mantong bak-bak sot, buet-buet sot, meusuruek ngon uruek-uruek sot-sot. Jadi, jinoe bacut lôn himbô keu mandum bansa Aceh, bék sampoe droeneuh dijak peungeut lom. Dijak peugah ngon partai dicok merdeka, dijak peugah ngon partai tamu politik tacok merdeka, lagée Kosovo, lagée nyoe, lagée jih, nyan tok jak peureulée keu eumpeuen droe, syedara meutuwah. Tok jijak peuseunang droe, jak peuseunang keulompok droe, droe hana untuk bahan peungeuet-peungeuet sagai. Peujuangan nyoe hanya untuk bahan peubloe-peubloe sagai, syedara meutuwah. Jipeubloe sabe peujuangan, jipeubloe nan almarhum Wali, jipeubloe nan asyahid-asyahid laén untuk jijak cok pangkat, syedara meutuwah, untuk jipeuseunang droe. Bukti ka lheueh takalon seulama 16 thon, syedara meutuwah, pat pemberdayaan kombatan GAM, pat pemberdayaan korban konflik di Aceh, hana, syedara meutuwah. Nyang dekat-dekat, nyang toe-toe meunyoe tatem meulih na meurumpok bacut. Cuman ék neutem jeuet keu lamiet seulama jih neujak meulih-meulih keunan, syedara meutuwah. Nyan neupulang pike bak droeneuh, haba nyoe neucép-cép, haba nyoe neucép-cép, syedara meutuwah. Nyoe untuk khusus pembelajaran keu droeneuh supaya bék keunong peungeuet lom sabe-sabe, bék jicok keu alat lé gob untuk jipeuseunang droe, jicok keu alat lé gob untuk jiduek pangkat droe, untuk jineupeuék droe, droeneuh sabe-sabe jipeugét keu alat, syedara meutuwah. Jadi, bansa lôn beucarông, bansa lôn beumandiri, bék lagée nyoe sabe-sabe meuwét-wét bak buet-buet sot, keunong peungeuet-peungeuet sot, bak ureuëng-ureuëng sot lom, syedara meutuwah. Ka jeuet lah, syedara meutuwah, unoe mantong video ulôn tuan, supaya jeuet keu pelajaran bagi ulôn tuan sendiri dan jeuet cit pelajaran kepada syedara-syedara mandum, khusus jih bansa Aceh nyang na bansigom donya, dan tanyoe tameulakée bak Allah, walaupun lagée nyan teutap damé nyoe berjalan untuk seulama jih. Karena apapun, damé nyoe sangat bermanfaat bagi geutanyoe bersama. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.